Bonghjornu à tutti, felici di ritruvà vi per una settimana nova di Campà quì nant'à RCFM, è vi prupongu sta settimana di spassighjà in i dui Sorru. Per sta prima tappa ci n'andemu in paese di U Pighjolu per ritruvà un giovanu purcaghju, ma dinò pruduttore di farina di castagna è mulatteru, si chjama Ghjuvan Matteu Corieras. RCFM è Campà quì. Allora, sta passione m'hè venuta perchè i mo parenti facianu què, è facianu a farina, travagliavanu cù i sumeri, i muli è tuttu, avianu i cavalli. È, bon, m'hè venuta cusì da giovanu. È i porci, eiu ne tombu tutti l'anni una cinquantina, facciu i salsicci, i ficatelli, coppa, lonzi, prisutti, bulagna, panzetta. Tutte e settimane tumbemu quattru, cinque porci. È in l'annata ne tumbemu una cinquantina. Allora, a farina, avemu tutti i castagni quì accantu à a spluttazione è cugliemu, cuminciemu à coglie versu u 25 d'ottobre. Dopu e mittemu nant'à a siccareccia per 25 ghjorni à pocu pressu. Dopu e cacciemu per caccià a pella è tuttu. È dopu ci vole à sceglie e castagne, caccià quelle chì sò merze è tuttu què, dunque hè un travagliu appena longu. È dopu passemu à u mulinu, avemu un mulinu quì in la Soccia, o qualsiasi soccia chì lu t'hà. È dopu femu a nostra farina. È, ma eiu dopu l'estate travagliu appena cù i muli, facciu appena u ravitagliamentu è tuttu, nant'à i piazzili, i rifugi è tuttu. È dopu facciu appena e randonnées cù i cavalli, in giru à u lagu di Crena. Per i pastori, per i guardiani, sì, dipende. Quellu chì t'hà bisognu, diceremu. Ma in a Corsica sana, ma simu pochi à travaglià cù i muli, in tuttu saremu cinque o sei, micca di più. Ma eiu digià da giovanu sò sempre statu quì, andava à scola quì in Vicu, è, bon, da chjucu simu sempre stati quì à fà cù i mo fratelli, quì nant'à a spluttazione, è, bon, ùn mi vecu micca di parte in altrò. Nò, ma và bè, bon, pensu ch'ellu ci hè, perchè, bon, ci hè, u travagliu ci hè à fà. Ma avà ci hè appena un prublema cù i castagni, cù sta storia di u cynips, tuttu què, ma bon, avà hè in traccia di calà appena, quantunque. Dunque, bon, nò, và bè, pensu ch'ellu ci hè. È dumane da U Pighjolu ci n'anderemu in Vicu à scuntrà un giovanu bancalaru, si chjama Jean-Baptiste Di Maio. À dumane dunque per a seguita di Campà quì, in u rughjone di i dui Sorru. RCFM è Campà quì.